araw kami ay makikita sa syudad hanggang sa isla at bawat kalsada. Asahan mong kami ay iyong kasama. Aleko, panalo ang serbisyo. Aleko, kagabay ng albayano saan man kailanman. Kami naririto anumang sitwasyon, maaasahan nyo. Good morning po sa gabos sa mga paradangog asin sa mga parantabay kan programang Aleconek. Digdi po yan sa Radyo DCGP. Panibagong aldaw na naman, panibagong episode na naman po kita sa programang ini Kanalbay Electric Cooperative kung saan pigtatawan tanin dalan sa tuyang mga member consumers, mga paradangog na makaaram kung ano ang mga programa asin serbisyo na pigigibong niyan kan kooperatiba. Kung babalikan to po kan mga nakalihis o kan nakalihis na episode we talked about the Sitio Electrification Program and ang naging guest na duman ang section head kan na Member Organization and Development si Ma'am Hilda Segovia. Ngunyan, may panibago kitang pag-uurunan na makakatabang ini bako sa nasa kooperatiba but also to our member consumers digdi po sa probinsya kan Albay. Ang topic na po ngunyan na pagkaldaw will be the amnesty program duman po sa mga tao, member consumers and iba pang mga individuals na ma-surrender kung sinda po nagbayolar kan RA 7832 o inipigapod na Anti-Pilferage Act. And maswerte po kita ngunyan mga tugang na dahilan sa makakaibahan duwa po ang makakaibahan tang pugi na mga resource persons ngunyan na pagkaaldaw. And po, makakaibahan ang Technical Services Department Manager na si Engineer Makoy Losilo. And of course, makakaibahan naman po ang Aleco Board PIO, si Director Roy Cometa. I-explica ini sa tuya mga tugang paano kita makaka-avail and ano ang guide and purpose kan programang ini. So, good morning po, Engineer Makoy. Good morning, Director Roy. Good morning, Ma'am Ange. Good morning, Ma'am Ange. Kumusta pagmati po na duwa ang pogi? Napag-introduce ko mo yan. Sanay na kami kay ni Sir Roy. Given na po yan. Given na po yan. So, with regards po sa amnesty program, patungkol po giraray sa RA 7832 o ining Anti-Pilferage Act. So, lihis po kayang aldaw, Director Engineer Bakoy, nagpapas kita nin pahayag through our official Facebook page kan Aleco, sa giraray po pigpalawig or pig-renew tayo ning programa ining amnestia para duman sa mga ma-surrender kay ining pagbayolar sa RA 7832. Pero para po siguro matawan tanin kaliwanagan ang sa tuyong mga paradangog ganyan, ano po ang laman kay ni, ano po ang RA 7832 o ining Anti-Pilferage Act? Sir Makoy, ikaw unan mga simbagan. Sige po. So, i-explain ta lang po in yapod na layman's term para masabutan po gabos kung ano po ining RA 7832. So, ini pong RA 7832, yung po ito ang sabi ni Ma'am Ange na Anti-Pilferage Act of 1994, which is, ang ibig sabihin po kay ni, iyo po yun so mga illegal use of electricity na ngunyan, iyo po ini ang nailingta na saro sa dakulao na problema kang sa tuyang kooperatiba. So, ini pong RA 7832, igwa po ining mga pigpapasunod na dyan po nagsusunod pa po ang Aleco kaning nasa right track, nasa right direction kung umabot man po sa legal aspect dahil po medyo vital ini. That's why ang ini pong activity in relation po digdi sa RA 7832
iyo po ang pigapunta po digdi sa electric utility na special activity ini. Kaya it needs smooth, it needs na dapat align ka sa RA 7832 ngani po magi man na fair in relation man po sa mga consumer na nadadakop kang opisina as well as man po sa electric utility na Aleco na day man mabalgar ini pong RA 7832. So ini nga ni po Ma'am Ange magayunon po ini nga magita ko niya na topic ta kung halimbawa man mag-ali-ali po ang ururong tadigde nganing masabutan po kang mga member consumer. Ako po lagi man po akong member kay ning apprehension crew. Later ikikwento ko hindi lang po ini dahil sa nagdadaya ang mga member consumer. Ang gusto ko pa digdian ano kaini ang naidudulot na unsafe condition sa mga kakaning na arong. Dakulo na akong na-experience na ang gusto ko maliwanagan kang mga member consumers ta. So, yan po ang RA 7832. Kung may additional po si Sir, Sir, yun po Si Sir. Director Roy naman. Si Sir naman, si Sir naman. Ako pang na magayon na sa explanation. Actually po mga consumers, Ma'am Ange, tanganing masabutan po ninda ining Republic Act 7832, 1994 pa po ini napasa. Sa English, ano po kay ni an act penalizing the pilferage of electricity and theft of electric power transmission lines, materials, rationalizing systems losses by phasing out pilferage losses as a component thereof and for other purposes. Kaya tama po si Sir Engineer Makoy na an Republic Act na ini ginibo tanganing matawan nin katugunan ang mga aksyon kan mga consumers na naghahabon po ki elektrisidad asin sa mga equipments kan mga electric cooperatives. Ngunyan po, tigtatawan ta nin importansya iniong paghabon kang elektrisidad. Kung sa tuyang iisipon, sa pagmaniobra po kang sarong electric cooperative, duwa lang po talaga dyan ang importantihon na dapat matutukan. Ang primero, iyo po nga ni ang collection efficiency. Ang collection efficiency, okay na po dyan ang Aleco. Talagang magayon po ang collection efficiency kang Aleco. Alagad, dahil po digdi sa pilferage kan mga nagkapira niya tong mga pag-iriba, mga consumers, nagdadakula po an sa tuyang systems loss. Ngunyan nga ni po gayod, nasa 25 po kita na 25% ang systems loss. Kadaklan po kay ni sa 25% na systems loss, hali po sa pilferage. Kaya dakulaon po ang porsyento na nalulugi ang sa tuyang kooperatiba ang Aleco dahil po sa paghabon kang elektrisidad. Ngunyan, kung tatawan ta nin magkanigong pinansyal na equivalent ining porsyentahe na nalulugi sa Aleco dahil sa pilferage, 25% ang systems loss ta, ang allowed lang po kang ERC na ibalik ta, singilun ta sa satuyang mga member consumers is only 10.25. Kaya po, duman sa 25%, bawasan mo kan 10.25% na pigsisingil ta, itigbabalik ta sa konsumidores ta, ang matatada po, 25 minus 10.25, pira na lang po yan, 14.75. Ang sarong porsyentahe po kan systems loss, nag-equivalent po iyan more or less 6 million per month.
iugon mo po iyan. Kung sa tuya na kukompyuton ang systems loss, ang lugi kang Aleco dahil sa pilferage, 14.75 times 6 million. Pira po iyan. Gibuhon ta na lang na 14 million. 6 times 4, pira. 84. 84 million per month ang nalulugi sa satuyang kooperatiba dahil po digdi sa systems loss. Dahil po sa kadaklan na naghaabon kan kuryente. Kaya magayunon po na ini pong 7832 dapat pong ining maaraman, tanganing maaraman taman kung ano ang mga illegal use of electricity. O ano po ang mga tigigibo duman na considered as illegal use of electricity. Tapos, maaraman taman kung ano ang mga pwedeng gibuho ng mga lakdang kang electric kooperatiba para mabawasan po ining mga paghabon kang elektrisidad. Tanganing makabawi man po ang satuyang kooperatiba, nganing gabus man po kita magkinabang makabangon ang satuyang namumuta na Aleco, satuyang electric cooperative. So with this po, Director Roy and Engineer Makoy, talagang palad na, kumbaga, gibo-gibo kan mga tao ang paghabas kay kuryente. Kasi, kung imagine, dakulaon na kandidat ang mawara sa kooperatiba. Sa kadakulaan bagang po Ma'am Ans kan losses kan Aleco dahil nga ni digdi sa pilferage na nakakadagdag sa satuyang systems loss. Talagang magabat po sa Aleco na makasurvive. Talagang garo kita kaiyan nagbuguyod ki magabato na barko o ano yan. Bako nga ni sa naso ano baga so sa Carabao na ano. But ang tiguguyod mo garo barko talagang magabaton dahil digdig sa systems loss na ang nagkakaigwan ng mga problema bako man sa na so Aleco. But since ang Aleco ay sa tuya na cooperative, gabos po kita kaini nagdadarakan problema. So, bago po, naon bitan nito, igunin mga dapat na aramon kung ano ini talagang mga acts na nagko-constitute na sinda nagkakondaki pilferage or electricity theft. Ano man po nanggad ini, Engineer Makoy and Director? Ano sa mga dapat maaraman ninda para makonsider ito or ano sa mga dapat na naihihiling para makonsider ito as illegal connection or pilferage? Okay, sige. So, idagdag ko naman sa picture ni Sir Roy, only for information po kang mga albayano, nag-start po baga si Aleco 2023. So, based po sa record ni Aleco, last 2023, may nahuli na po na 358 member consumer na nagdadaya. From January 2024 to July, igwa pong nahuli na 768. So kung itotal ta po, magpuon po kang pag-start ni Alecong 2023 up to July, igwa pong nadakop si Aleco na 1,126 consumers na nagdadaya. So kung ini pong 1,126 consumers ihati ta by branch, so andyan na yung branch 1, branch 2, and branch 3. Ang branch 1, magpuon po Santo Domingo hanggang Tiwi. So, ang branch 1, igwa pong nahulihan po na 412 consumers. Ang branch 2, yung po ining Legazpi area, igwa po ki 155 consumers. And yung branch 3, from Ginobatan hanggang Pulangi, hanggang Piuduran, igwa po na 201 consumers na dadakop, which is equivalent to 768 ngunyang pong January 2024 hanggang July. Ini pong nadakop na ini, kung i-convert na po siya sa energy, so nawara po na energy sa Aleco, equivalent po ini sa 4 million kilowatt hour. Ngunyan, kung i-convert po ta ini
into pesos, yun na po ang pagtataran ni Sir Roy, na makairak ang Aleco, kaya minalangkaw ng system loss, ini po na 4 million kilowatt hour loss ni Aleco dahil sa mga nagdadaya ng mga member consumer, nag-equivalent po ini na 41 million Kulaon pala. pesos. 41 million pesos, ang nagbayad pa lang po na member consumer is 4 million. So, ang dami pa po na ikukolekta. That's why, yung ani, siguro later, pag-uusapan kung anong gigibuhon kay ni Aleco. So, nabanggit mo po, Ma'am Ange, kung ano ang iba't ibang klase kang mga daya. Ang isipon lang po kang mga member consumer, kung style po kang flow kang electricity digdi sa satuyang probinsya pati sa iba sa buong mundo, sa buong Pilipinas. Kung ano po ang nakonsumo ta, maagi po 'yan sa pig-upod na metro. Ining metro, iyo po ang monitor or ma-record kung ilan. Yung po ang babayadan ta sa sarong electric cooperative. Ngunyan, kung ako po igwa po na nailing sarong establishment na may ilaw, warang metro, dyan pa lang po mailing ta, especially naka-direct tapping sa linya ni Aleco, saro na po ini na pagdadaya. Nakulong po na klase. Ang mga metro po, pigpapakilabutan, ngani po, so 100% accuracy, magisa na 50%. So, yan ang piapod po na tampering of meter. Imbis ang bayadan, example, 2,000, 1,000 na sana, lugi na duman si Aleco. Uminabot pa po ining pigapod ng mga unregistered meter. May metro man ko ta, kaso, wala po sa system ni Aleco. It shows, kada bulan, warang nag-aabot na bill nganing mabayadan. So, system loss na naman po ito. Another thing po, iyo pa po ining supigapod na suspended neutral. Ini pong suspended neutral, lalo na po digdi po sa tuyang area, halos magagaling na kasi. Suspended neutral, ang sarong metro, pag pinutulan mo or pigpaluya mo ang supply kang neutral, apektado po kaan ang andar kang sa tuyang metro. So again, imbes 100% accuracy, imbes pigapod na directly proportional ang konsumo mo na i-monitor na i-record kang metro na ibabayad mo sa Aleco, bako na po siya pantay. So, it shows lang po, basta po nakulong po mga, yung iba, very technical na po, basta po, iyo lang po ini, ito sarong-arong, ini ang pigkonsumo ko, mahagi po ini sa standard na metro, sa accurate na metro, si Aleco, ma-reading, kukumputan kung ilan ang bayadan, yun po ang babayadan ninda. So kung maging arog kaan ang mga member consumer na equivalent to 200K, I think so bigtataram ni Sir Roy na magabat. Magiging magaan plus tama si Sir Roy kung nakikinabang po kita pong mga member consumer kang Aleco. Ngita, siyempre, mababa ka ng bayadan ta. Sureball po yan. Ang pangduwa, si Aleco din na po mahirapan magbakal kang mga gamit, na pag-rehab kay mga linya dahil sulos, mako-convert na siya sa automani, mas ma-improve ta pa po ang distribution system kang Aleco, which is equivalent to system loss reduction as well as improve the power reliability of Albay. So may nag-aabot digdi. Ano kaya pag kinagan ko ngaya ki asin? Kaya ang metro. Illegal po yan. Illegal. Illegal. Bakusan na po asin. Asukar po. Minsan po, may nahuli po kami kato po. Sa gihoy. Binangila. Time po kang so mga mechanical meter. Yun po ang nangyari.
bawal po yan. Apektan. Minsan po, may mga pagkakabo dyan ng magnet. So, anything po na makaapekto sa pag-ikot kang metro, daya po yan sa RA 7832. So, alimbawa ikaga sa sitwasyon, ako po, akong, kumbaga, pang-ski kuryente, ano man, Director Roy, ang posible kong kahampangan na penalty? Since ini po na-enact na po bagay ini yung Republic Act 7832, pag nadakop ka po bilang consumer na nagdadaya, dagdagan ko so sinabi ni Sir McCoy duman sa mga instances kan mga pagdadaya mo na kan mga consumers. Saro man po kabilang duman sa pagdadaya, iyo po an intentionally tigrarauta itong metro. Tigrarauta, baka minsan sasabihon ta ngaya, nabagsakan ngaya kinyo. Saro po yan, intentional na tigrarauta itong metro, tanganing day makataw sa tuya kitamang reading, or day taman intention na rauton sa metro, pero day ta tigre-report sa Aleco, mabagal man talaga so ikot kan sa tuyang metro. Saro pa po yan na parte ng pandadaya. Saro pa po, iyo po, so nakikikonekta ka duman sa sarong registered meter. Kung ang kapitbahay mo po, may registered meter, nakikonekta ka po duman. Flying connection na naman po yan. Part pa po iyan kan duman sa definition kang illegal use of electricity. So, ngunyan po, maduman po kita kung ano po ang mga mangyayari sa tuya kung madakop kita na nagdadaya sa pagkonsumo kan sa tuyang electricity. Punan ko po duman sa pagdakop mo na paano ka maaaraman na na nagdadaya ka po sa pagkonsumo kan sa tuyang kuryente. May mga pwede man po na may mag-usip sa imo na nyaon dyan, kapitbahay. Mga tips. May mga tips po kitang tigapod na mataram po sa Aleco na uni po na kapitbahay ko, nahiling ko nagja-jumper. Ngaya ang metro ngaya ayan, tampered meter. Mga probable cases po pa lang iyan, kaya ang tigigibo po kung Aleco, kung may report man po iyan, tigwa-validate man po giraray. Tapos kung ang madakop ka man po, so tigaapod na in flagrante delicto, prima facie evidence po tulos iyan. Kaya talaga po na kakasuhan na po kamo kan electric cooperative. Ngunyan nga ni po, nagkaigwa na kami ki sutigaapod na mas pinakusog na pagtakel kang pilferage kang electricity digdi po sa tuyang Aleco. Ngunyan, may kaibanan na po na NBI ang sa tuyang SLRT. SLRT, yes. SLRT, so Systems Loss Reduction Team. Pag nadakop po kamo kay ni nyaw ng NBI, ang NBI may direktiba na po inihali man sa indang sa itaas man kang officers kang NBI na pag may nadakop, diretso na po talaga papailan po ki kaso. Kaya makahirap man po talaga kamo kung mafailan kamo ki kaso na, may maabot na po sa indo na subpina. Tapos ma-reply na po kamo sa subpina. Yun po ma'am, Ansman sa rin ang ano na, kakasuhan na po talaga sinda. So, clarify ko lang po. May nagapot po kay Digdig. Pag nadako po ba, napatunayan na siya kang nag-aabas ki kuryente, paano po ang manner kapag disconnect kan siya ng kuryente? Okay. So, kung halimbawa po nadakop ka, andun yung team, yung nga ang bitataram ni Sir, ipa-validate, kung ma-found out na positive, igwa po sa itong iwawalat na inspection report. So, ang dapat kaan,
Makadigdi ka mo sa opisina, aling masettle nindo or not. Pag day po nindo na settle, si opisina po mapadra sa indong demand letter. Pag day pa po ka mo dyan, nakipag-cooperate sa opisina, dahil nagpadara na po na demand letter, that's the time na po na pwede na po kami magputol. Kahit po naputulan na po kamo, day pa din kamo po cooperate sa opisina. Ayun na po ito, malaog. So, pigtataram ni Sir Roy na file na po kamo na kaso kang opisina. So, information lang po sa satuyang mga member consumer, ngunyan po, igwa na pong na-file na kaso. So, iba pag igwa ka na po na kaso dahil kampang mo na dyan sa auto ka na eh. So, piga automi po so mga nagdadaraya dyan na i-stop na tabi nindo. So, nakakaaram po dyan na may mga daya, isumbong nindo sa muya. Siyempre, takulawang po natabang ini, bako sa nasali ko, sabong albayano tabi. Dagdagan ko lang pigsabi ni Engineer Makoy, magayunon man po talaga na kung may nahiling kita na nagdadaya, kapitbahay ta, isumbong ta na po talaga ini. Alagad, may sarok pa po ining aspeto, ang pandadaya po minsan, bako man sa naduman sa consumer. Kaya kung may nagdadyan po sa tuya na nagpapamidbid na siya, empleyado kan Aleco, bako taman aram talaga kung Aleco siya, isumbong taman po ini. Tapos kung talagang napatunayan man po nindo na ini empleyado kan Aleco, isumbong man po giraray nindo sa management po kan Aleco. Kaya duwa po ang pwede tang isumbong. So nagdadyan po sa tuya na nag-o-offer ki serbisyo tanganing mandaya kamo, saka ini po na mga nandadaya na mga kapwata consumers. So, yun po sana ini tanganing clear po na pwede kita magsumbong ki consumer, pwede man kita magsumbong ki mga tao na nag-o-offer ki serbisyo na pababaon magdaya kita ki maghabon ki kuryente. So kumbaga, ini po bako lang ang pagsugpo po baga kay problema sa paghahabas kay kuryente, bako lang dapat responsibilidad kan na kooperatiba. But this is a joint effort kan sa tuyang mga member consumers kasi Sir Makoy and Director Roy, if I'm not mistaken, during the time na nagkakaigwan ng pre-membership education seminar at sa tuyang mga member consumers, saro sa mga pinidiscuss duman, the responsibility is to report ining mga illegal connections. Ayun po, tama po yan. Ang pro-permita po, Ma'am Ange, isipon, mga member consumers, ang Aleco po, sa tuya po yan. Kita po dyan ang kagsidiri. Kaya kung nalulugi po ang Aleco, parehas po kita nalulugi. Sabay-sabay. Sabay-sabay po kita nalulugi. Kaya nga tigsasabi ko, ako, kami gabos na niya ang digdi sa management, sa pamamayo po ni Engineer Willie Buxit, gusto mi po na paasenson ang Aleco. Alagad, dapat po talaga nagtatarabangan kita, lalo na digdi sa tigaapod na filterage kang sa tuyang elektrisidad. So, with this po, ining mga na-discuss na, balikan ko po girareso kahapotan ko, Director Roy and Engineer Makoy, ano po sa mga penalties na kakahampangon kay ining mga, data man sa pigaano, pero mga naghahabas ni kuryente? So, mga penalties po, igwa pong piapod na admin fee. So, kung ika-residential ka, automatic ka pong mabayad ka po na 10,000. Kung commercial ka, automatic mabayad ka po 20,000. Admin fee pa lang po. Kung high voltage ka, automatic mabayad kang admin na 30,000. Plus, iyon na po ang magabaton. So, pigapod na differential billing. So, so iyon na siya na konsumo. Iyon na ini. So, pigtatarab ni Sir Roy na nawawara. Kaya nalulugi or nagkakaigwang alangkawo na system loss. Kukumputan po kamukha na differential billing, minimum of 12 months, but hindi siya magalampas na 60 months. Base man po sa
record ni opisina. Then, yun po ang differential billing. Ang pigapod man po, another po na babayaran nindo, iyo pong pigapod na back billing, iyo na din po ito. So, sa rong daya, one example, iyo na po itong unregistered meter. So, kung ano po ang nakaread duman sa imong metro, duman po mabase. Iyo po ito ang babayadan mong bill. Or, iyo po ito, ang nakonsumo mo, from the very start na inistallan ka, up to nadakop ka, plus admin fee na pigapod. So, kaya again, bako tabi karaw-karaw, pagka mo po nadakop, makulog sa payo, makulog patabi sa bulsa. Kumbaga, kung daisin din nagdaya, edi so normal lang ko tang favorite ang babayaran. Iyo po. So iyan, very clear naman digdi. Unless, Director Roy, ka pa pong idadagdag sa penalties. May narumduman lang ako duman sa tigapod na differential billing sa back billing. Aram ini makuyano. Minsan baga may mga kasapakat man na meter reader. Tapos kasapakat siya. Dati ini kayo nangyari, bako naman mo niyan. Dahil kumantik na mo niyan. Dahil ko tigataram kahit tong panahon, may mga meter reader kitang garo naging kasapakat kan mga MCOs duman sa pag-average kang sarong metro. Tama? Ayo po, may nangyari po Gano? Haluyo na tiga-average sa metro niya, tapos pag abutan mo niyan, na nag-take over kita as Aleco, nag-reshuffle kita kan meter reader, bago na so nagre-reading duman, ang directive ni AGM is to read whatever is on the meter. Kung ano ang niya on duman sa meter. Kaya, sa mga nandaya, dahil tiga-average siya, pag abot kan after 2 years na nag-take over na kita, pinaralitan ta sa mga meter reader, biglang naglobo, so bayadan. Nag-underpalan sa metro. Dahil man po tig-read po. na tama sa ano. Tama, may nangyari kan ano. Igwa po. Opo, Napol saro, po. kaya biglang nagrolobo, so mga babayaradan. Yes po. Yun po. I-add ko po Ma'am Ans, tapos Sir. I-remind ko lang po, syempre tama at so pagtataram ni Sir Roy na kung siya man na empleyadong involved, hindi kan magto-tolerate si opisina. Again, sa mga member consumer, ang pagbayad, ang pag-compute kang sa indong differential billing, back billing, sa opisina lang po yan magibo. Sisay sa opisina, Finance Services Department. Warang sino man na field personnel na ma-compute kung ilan ang bayadan nindo pagyaong kamo sa site. So, yan po ang gusto ko ipasabot dahil yun nga ang pigaiwasan ta na may mga po kan Sir Roy, so ururon hindi pwede yan. Hate na hate yan ni Sir Roy at sa top management. Nagbabayad kita. So ayan nailing po nito, nadangog po nito guro po kasi seryoso dedikado ang Albay Electric Cooperative na punduhan ang problema sa paghabas kan kuryente. Ini po gunaan na part 1 kan sa tuyang programa manungod po digdi sa RA 7832 sa part 2 ta po i-discuss na po ang sa tuyang programa ining amnesty program for those na nag-volunteer or nagsusurrender manungod digdi sa violation. Pwede magsingit. Magsingit lang ito. Ito ayun nito so kanina na ang gusto ko talaga at saka ni Sir Roy asin kang Aleco na magtrabaho kita digdi ngata. Yung sabi ko, naka-experience po kami kaini, ako mismo, especially ngayon nating oran. Minsan po, ang mga daya, italbong sa natabi sa irarom kang daga. Minsan po, igibo pong balaybayan. Igwa po kami katong nadako, mismo din nagitang ko, ngata. Ang pigaisip lang ninda, sumailang sinda, sa maring pagi. Ang gay ninda kato naisip, so safety. So hazard kang mga traveling ninda, especially kang mga kaakian.
One example po, itinalbong sa Irarum Kandaga. What if kung suwire na itinalbong sa Irarum Kandaga, may lugar ito, ng sa indong lugar. Makairas po ang mga kapitbahay nindo, lalo na po ang mga kahakian dyan na nagkakakarawat. Kung ito may nagkakubay-bayad sana. Where pala? Nagsindig po, yan ang mga telephone wire. Igagibo pa po yan na daya. That's why, again, nangangapudan po ang Aleco, pati po sa ito pong mga member consumer na nakakaaram. Ang isipon lang nindo, bako lang bakop. Ini pong mga nagdadaya. Kundi, so safety nindo dyan sa area, lalo na po sa indong mga kaakian. Especially ngunyan na tiguran tabi. So, yan na, gentle reminder po sa yan mga member consumers and even other individuals. Dahil na po kita mag-commit ki violation manong digdi dahilan sa pera, sa nakaka-apekto po kamo sa systems laws, pwede po kita makakausa nin aksidente. So, yan po mga tugang ang primerong episode or first part, kumbaga, kaining sa tuyang pag-ururon manungod sa RA 7832. Again, nakaibahan po ang Department Manager kang Technical Services Department, si Engineer Macoy Lucilo, and of course, Director Roy Cubeta of the ELACO Board of Directors. Sa next episode, pag-ururon ta po sa tuyang amnesty program. So, yan po, sa Giraray, good morning po sa Gabos. Ako po si As Galero, ang Sendong PIO. Kiraminan ng ating pinagdaanan, wala nang kami inyong pagkatiwalaan. Tanging hangaring maglingkod sa bayan, kailanman hindi nyo kinalimutan. Aleco, panalo ang serbisyo. Aleco, Gloria, ikaw ang aming pag-asa.